Хаумағыд хөрмәтле Ермон хүйүсе телевизор караусылар. Хаумағыд хөрмәтле сол ресторанына йыйналган безнең тамашасыларыбыз. Хөрмәтле жюри әфәнделәр, хөрмәтле конкурсанттар, бәйгесләр һәм әлбиттә истәре китеп, гәлсәр хандугаска мөкиббән киткән, түземһезлек менән көтеп алган, касан тап ошо фестиваль башланып китә дигән безнең тамашасыларыбыз. Шулай итеп, хөрмәтле телевизор караусылар, Туган тел телеканалында һеҙҙең яраткан гәлсәр хандугас телефестивале үҙенең эшен башлай. Хөрмәтле телевизор караусылар, хөрмәтле тамашасыларыбыз, шулай итеп, бүген гәлсәр хандугас 2017-гә һайлап алыу турын уҙған 32 конкурсант көс һынаша. Улар араһына нисә кеше икенсе турга уҙыр, уныһын инде беҙҙең хөрмәтле баһалама ағзалары хәл итәсәк. Бер ниндәй ҙә аныҡ ҡына һандар юҡ. Күңелдәренә кем оҡшай, улар шуны һайлаясаҡтар. Минең әйткем килә, уларҙың фекерҙәре һеҙҙең фекерегеҙ менән тап килер тип. Сөнки беҙҙең баһалама ағзалары күпте күргән, күпте кисергән, гастрольдар уҙған, күп тамашасы менән осрашҡан, һәр береһе үҙенең исемен булдырған, эстрадала үҙенең исемен яҙған беҙҙең хөрмәтле йырсыларыбыҙ һәм хөрмәтле директорыбыҙ да бар. Быйылғы йыл гәлсәр хандугас республикабыҙҙың Туган тел Ермон каналында уҙа тигәс, беҙҙе инде ҡуш ҡуллап ҡабул итте тап ошо телеканалдың директоры. Был телеканалға яңы һулыш биреп, яңыса эшләп киткән директор. Үҙенең һөнәре буйынса инде ул бик күп һөнәр эйәләре булһа ла, ләкин Ермон ул уның юлдашы, Ермонға ул ғашиҡ. Һәм күпме йырсыларға ул ошо телеканал аша исем яһап, уларҙы тамашасыға яҡынайтыу яғын ҡараны. Шулай итеп, таныш булығыҙ. Бөгөнгө беҙҙең жюри әфәндебеҙ ул Вахитов Азат Ғәлинур улы. Уның исеме һәр ваҡыт тамашасы күңелендә. Ул инде хәҙер Башҡортостанды арҡыры буй йөрөп сыҡты, ләкин уға хәҙер ул ғына яҙ. Ул инде күрше республикаға быйыл сыҡты һәм бик уңышлы үҙенең гастрольдарын башлап ебәрҙе. Шулай дип таныш булығыҙ. Беҙҙең икенсе жюри әфәндебеҙ. Ул инде Башҡортостандың атҡаҙанған артисы, популяр йырсы, бүгөнгө көндә бик күп гастрольдар яһаусы. Өйөнә ул хатта ҡайтып та кергәне юҡ. Сөнки хатыны хәҙер уның, беләһегеҙме, йөҙөндә тик Инстаграм аша ғына күрә башланы. Ә балалары ғөммән тиҙҙән шул Инстаграмға кереп, тик улар шунда ғына йәшәй башлаясаҡтар. Таныш булығыҙ. Әнүәр Нурғалиев үҙе. Бына инде ул 12-нсе йыл рәттән гәлсәр хандугастарҙы йырлы итә. Бына инде уның йырҙары менән күптәр үҙенең исемен эстрадала яҙҙы. Шулай итеп, бик күп йырҙар авторы, популяр йырсы, халыҡара конкурстар лауреаты Рәдиф Зарипов. Иғтибар итһәгеҙ, жюриҙың өҫтәлендә 3 аҡ ҡолаҡсын. Әгәр ҙә жюри әфәнделәр йырсыны оҡшатмаһа, улар ошо ҡолаҡсынды кейәләр. Һәм унда инде үҙҙәренең һайлап алған музыкаһын тыңлайҙар. Әгәр дә 3 жюри бер юлы кейә икән, тимәк, конкурсант автомат рәүештә төшөп ҡала. Әгәр дә 3 жюриның 2-һе кейһә, шулай уҡ улар төшөп ҡала. Әгәр дә уларҙың тик берәүһе генә кейһә, тимәк, конкурсант икенсе турға уҙа. Ләкин конкурс барышында минең хоҡуғым бар. Мин 5 конкурсантты үҙем теләгән, үҙемә оҡшағанды, мин жюри 3 ҡолаҡсын кейәме, кеймәйме, мин уларҙы сығар алам. Ләкин уларҙың йәмғеһе 5 булырға тейеш. Был тапшырыу мәлендә түгел, ә ғөммән алғанда беренсе турҙа ғына. Шулай итеп, хөрмәтле конкурсанттарға уңыштар теләйбеҙ һәм хөрмәтле жюри әфәнделәргә ғәҙел баһа биргәндәрен теләйбеҙ. Ә беҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар, әйҙәгеҙ, тыңлайыҡ, әгәр дә беҙҙең башҡарыусылар инде йырларлыҡ, йырҙы еткереү кимәлендә бөгөн соло ресторанында йырлай алһалар.
Әлия Надыршина болам. Миңа 28 яш. Мин үзем Ишимбай районнан. Әлеге вакытта яшәм Сибир якларында, Урай шәһәрендә. Yalnız yüreklerinin dibişine Kaytavaz dik cevap kaytara Belirtinliklerinin tavuşları Kaldırar yürektekin yara Nige bulay yürekkey sızlıysın Nige biraz dönüp durmuysın Yaslarımda güller şaşken idim Nikler şaşak elde atmadı Nişikine yuvatsam da barıdır Yalnız yürek bula yaralı Yaslarımda güller şaşken idim Nikler şaşak elde atmadı Yuvatsam da barıdır Yalnız yürek bula yaralı Tınğı tapmay Hatta tınlıkta da Yuvanış tapalma yaş yürek Tınış yürek bir Kirek dügel yuvatır Yaratır can kirek Nige bulay yürekkey sızlıysın Nige biraz dönüp durmuysın Yaslarımda güller şaşken idim Nikler şaşak elde atmadı Nişikine yuvatsam da barıdır Yalnız yürek bulay yaralı Yaslarımda güller şaşken idim Nikler şaşak elde atmadı Nişikine yuvatsam da barıdır Yalnız yürek bulay yaralı Yaslarımda güller şaşken idim Nikler şaşak elde atmadı Nişikine yuvatsam da barıdır Yalnız yürek bulay yaralı Yalnız yürek bulay yaralı Буйсының да бар, түсі де бар. Иптәш Зарипов Буй да бар. Безнең инде халукай конкурсы түгел. Иң беренчедән мин әйтәсе килә, юк, тавыш бар. Җиткерә алдың минем уйлавымча. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Әнвәр нимә әйтер? Миңа калса, миңа бик ошады. Менә Рәдиф әйтмешле, җырыңны җиткерә белдең. Моңың бар, интонацияң бик яхшы, җырыңны беләсең, нәрсә җырлый, беләсең нәрсә җырлаганыңны, нигә җырлаганыңны. Шуңа күрә даже бүген конкурс булгач әзрәк бәлки дулкынлангансыңдыр да. Тырышканда җырчы була аласың. Рәхмәт. Меня жиршады. Азрак, может быть, подача кирак была. Если вот на следующий раз подумайте, чтобы вот эту подачу, может, как-то эффектнее песню представить. Рәхмәт. Зилеге оңыштар теләйек һәм без уны икенче турда көтеп калабыз. Оңыштар һиңә. Бөтәгезгә сәлам. Мин Әлфия Насырова, Янсара районы Яңбай авылыннан булам. Башкорт дәүләт университетын бетеп, әлеге вакытта руссайт мәшләй, опека һәм попечительствода эшләп йөрим.
Әлфия, мен тегісінде теге бірінші шығыс жасағанда отборочный турда мен сеңе тауыш беріп өзім үміт бақалаған едім шондай зор. Әмма ләкин тауышың бар, тембрыңда матур. Но қайбір орыннары білән менә әлі жырлағанда өзіңні или ишетіп өтмәдіңме, или нақ қаушадыңмы, мен сенің үшін менә bu наушниктің бик тә киясе килмәде, но киергә туры килде, гафу ит. Башка сүз әйтә алмыйм. Альфия, честно сказать, я когда началась песня, я думал, может быть, волновались, не в тональность попали, может быть, это... Думаю, потом в припеве, может, выровняетесь, но не получилось, ну, поэтому вы же не обижайтесь. Может, подготовитесь еще как-то, позанимаетесь, и на следующий год мы вас ждем. Ну, Әлфия, матурым сен борчылма, шынапта тональностьқа сен еле келмедің, ишітмегенсіңдер. Но мына припевта нәрсе кейдір манда электрді, мен наушникны салырға да ойлағанайым, дұрысын еткенде. Борчылма, зиян чуралар күчлілер, ола бірса сенің яқшы болар. Бәлки шынапта ишетіп өтмәңсіңдер. Но мына жырыңда, тауышыңда нәрсе кейдір бар, ажырақ электрия тұрған. Ну, тональностьқа просто еле келмеді. Мен өзімнің тауышымды ишетмәнем, мында яңғырау турайны һәм тональностьқа тура килмәде менде. Һаулыгыз. Әлфия, бірдә борсылма, сынапта ол конкурс. Кемдер мына ошы конкурста үден қолға алып, йырлап, еңеп сыға? Мына Зилия ықта итмәне. Сақтыла ярланы. Кемдер инде борсыла, ул һәркемдең үзенең темпераменттан, һәркемдең хисле булуынан әбез беләбез. Безнең Әлфия бик хисле кызыкай, ул нык көйгәйн ошында катнашырга дип ләкин мен уйлыйм, һин барыһында еңеп сыгырһың. Был тормыш, буны инде йөрүндә һине яраткан ирең бар, һин шуга һөйнеп тик яшә. Молодец, Әлфия Насырова. Уңыштар теләйбез Әлфиягә. Хөрмәтле телевизор караучылар, без әлегә рекламага тукталабыз. Рекламанан һуң без мотлак рәвештә дәвам итәсәкбез. Безнең менән калыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, без янә эфир дарьяларында Туган тел телеканалында Гәлсәр Хандугас 2017 телевизион эстрада йыр фестивале үзенең эшен дәвам итә. Шулай дип, киләһе конкурсантты каршы алабыз. Мин Анил Гайфуллин булам. Соловей районыннан, Малайздан. Миңа 23 яшь. Стәрлетамак колледжында укый берем. Эстрадный джаз бүлегендә. Күзләреңә карап туялмасмын мин, Окланырмын һинең йөзеңдән. Мөхәббәт уты йөрәгеңдә янһын, Янең килмәңге якты булһын. Карытайыр бер-бергә бәгъ турамын да, Минең иң матур, минең бәхетем. Ул дөньяла якын һине үтен беләһең, бер һәлә юк мине атышым. Ey beyim kekey, minin gelir belekey, belekey buyna bu halı bigrekine güzelkey. Ey beyim kekey, minin gelir belekey, belekey buyna bu halı bigrekine güzelkey. Minutayın bel tuzabı gidel, Gayep türge hüder tababı. Hinsterilik minyon het, Eytmekte bilebet, Yaratırgan ona niştirmay. Haritayır biz berege beğ turamınında, Minin in matur, minin beğeden. Bul dünyala yakın hine udin belehin, Bir hele yük mine atışım. Ey beyim kekey, minin keles belekey, Belekey buyga bu halat bigrekine güzelkey. Ey beyim kekey, minin keles belekey, Belekey buyga bu halat bigrekine güzelkey. Ey beyim kekey, minin
geliş belekey belekey buyga bu kala bigrekline güzelkey ey bey erkek min geliş belekey belekey buyga bu kala bigrekline güzelkey belekey buyga bu kala bigrekline güzelkey ey bey erkek min geliş belekey belekey buyga bu kala bigrekline güzelkey Рахмат. Бу ижырдайынды дәртләндереп, менә үзеңнең ни белән менә харизм белән алдырдың. Афарин дип әйтәсе килә. Киләсе нигә икенче турга менә минең шундый теләгем. Сине карыйсы килә тагы да лирик җырларда. Аранжировку, конечно, может быть немножко поинтереснее сделать. Она такая своеобразная, я даже удивился, но вот вы сориентировались в этой аранжировке. Ну, вот, может, подработать ее как-то. Меня запереживал, и маленький еще словами чуть-чуть запутался, что по сети индерак. Менә шул җырда теләк, әз генә еще старайся ровнее. Мин, конечно, аңлайм, шәп менә теге ритмлы җырларны башкарганда авыр җырлау. Чөнки кемгә ничектер инде ул, кемгәдер җиңелрәк, барыбер барда булса, мондай җырларда авыррак, чөнки монда син ул битендә мышцы, голосовые связки, надо успеть все пропевать, каждую мелизматику. Шуңа күрә менә ештырга кирәк шу җырларын, яма, кайбер урында надо вот эти вот доделать, доработать моменты. А так все нормально. Рахмат. Әнүр, Наушникны мин кайбер җирдә киергә дә уйладым, но мин аны кимәдем, чөнки дәртле җыр, нең харизмаң бар, ничек әйтим икән, нәрсә беләндер эләктерәләсең. Единственный теге гүл менә абыйларың мактап кына үтте, мин әйтәсем килә үземнең әзрәк плоскорак җырлыйсың, моналай гына бармасын. Әзрәк, плотныйрак булсын, әзрәк округленнырак чуть-чуть, теге оперный түгел, әз гына биреп. И логический ударенияларны әзрәк шырып, һәрбер припевны бер төрле җырлыйсың. Койдадыр әзрәк әкренәй баларга, койдадыр күрсәтергә кирәк. Вот мин син хатының турында җырладың мили. Хатын турында, но пока хатын юк, эзләп бит әле. Тем более син аны ишуда матурлабрак яратып җырла син аны. Бер җирдә әзрәк былай иттереп кенә ал, берсендә былай иттереп ал син. Әнүр, әле бит әле оның тәҗрибә юк әле. Өйләнгәс белә инде бер yerдә былай итеп китергә, бер ягы былай итеп китергә. Йөргән кызыңа ничек җырларың? Шулай җырларга кирәк. Яратып йөргән кызыңа. Былай булдырасың, афәрин. Мин Айхылу Биктимирова, миңа 28 яшь, мин Өфө калаһыннан. Һөнәре буенча мин учалы сәнгать училищен тамамладым. Yandırmayın beni
Колак күйгүсүлөр болдуму, жюри эфендилер? Yok olmadı. Айсулу Афарин, мына микрофон белән эшләргә өйрәнергә кирәк. Припев вакытында әз генә микрофонны үзеннән алырга кирәк, яме? Рахмет. Былай Афарин. Рахмет. Айсулу, честно сказать, были красивые места. Я, дослушал песню, но песня у вас, она, видимо, еще не до конца спетая, потому что были где-то красивые места, где-то не совсем, может быть, где-то вот горлом, где-то грудной регистр. То есть я думаю, надо все равно эту песню еще доработать, может быть, позаниматься. Ну, в общем-то, неоднозначно вы поете ее, и поэтому где-то, потому что горлом много не пропоете, надо вот это вот тоже посмотрите, ладно? Рахмет. Айсулу, менде тауышың шады таймбырың, тауышың күчле. Единственный, Азат Галинурович айтмышлей, бір жерде башлайсың, озагын ташлайсың. Кодядыр югалтасың. И менә минем һәр бәйләнә торган җирем логический ударение булырга тиеш. Менә җыр нәрсә әйтәсең килә син аның белән. Җырың моңсу, моңлы җыр шундый. Анда вот бирелеп, менә ударение обязательно булырга тиеш. Тавыш белән генә җырны аңлатып бетеп булмый. Мин Фазлетдинов Руслан булам. Учал районы Яңгы Бәрәм авылыннан. Миңа 25 яшь. Әлеге вакытта Ләйсән халык бедер ансамблендә эшләп йөрим. Син кадерле эшләйсәң генә кулдарыңды алсаң генә Yıldızlardı күдәтәйim İlmi yanda gelin ilere Tusadın ağzın atlağına Saypıkmaysa sikke hislerim Ayım bugün emin urdarmeda Kuyun ayını tuyup kesterdi Dağ yıldızı zühre nurunu koyuyor Aşıkların yarını yaktırda Bılbıl hayransı nazarına Kaynar yüreklerde his arda Tusanın alsın atlağına Saypıkmaysa sikke Ayın bugün emin nurdarında Koyun ayın koyup kesterim
Adem'i yaşlık yeğibdi Yenilir ki sihri günleri Tiki gibi düşün hayrar balbal Hüvündin xetfe minderi Kursağın alsın adlaqına Say tutmaysa sitkek isterim Ayın bu emin nurdarda Koyun ayın koyun kesterim Ayın bu emin nurdarda Koyun ayın koyun kesterim Koyun ayın koyun kesterim Они ровно мыслегенде дегеней. Мына то, что берилеп жырладың, мына уже цепляет что-то, цепляет дебитинде ол. Шуңа нык цепляться ите. Аны ровоң довольно утыргандар инде, мен уверен, аның не. Һәм ләкин менә бер минус булды, аз гына кимчелек, развитие булмады. Бер үк генә бер эш нидә тәм табарды, бер нидә. Шуның үстенән азгырак кульминация кирәк ине кайдалар бит. Эшләп алырга кирәк. Может как-то яйрак башларгадыр, бит. Уйлап кара ям шуны киләсәктә. А былай Афарин бик хисле. Начало, середина, конец песни, да, это все понятно, но еще фразы. Вот фраза начинается, а вот и в конце все сдулся. Вот. Ну, миңа калса ошаллар моңлы. Әйтәсемгә миңа бик ошады. Йөзеңдә эмоция, әле мин аңлыйм, син дулкынланасыңдыр. Йөзеңдә менә шул ничек җырлыйсың, шулай эмоцияңны бирсәң, просто чәчкә була. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, без әлегә рекламага тукталабыз. Рекламадан һуң без мотлак рәвештә дәвам итәсәк, безнең менән калагыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, без янә эфир дарьяларында Туган тел телеканалында Гәлсәр Хандугас 2017 телевизион эстрада йыр фестивале үзенең эшен дәвам итә. Шулай дип, киләһе конкурсантты каршы алабыз. Мин Дилия Сафиуллина, Кырмыскалы районының Ибраһим авылынанмын. Әлеге вакытта Өфөлә яшәп, Нур театрында актриса булып эшләп йөрим. Күпме көндәр үтте хушлашканыга, мең сакрам бетлең арала. Күз яшьләрең тамар уйлаганда, юлдарында башка осрамам. Үткәндәрне кайтарып булмай шул, үкенһәңдә дукай күңелдә. Мөхәббәтем кабат өрләп янмас, ул үрелде күптән үрелде. Үрелде, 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 үңәйдә дукай үңәйдә, ин уйлама. Mini ilamam Urelde, urelde, urelde Uminde, dukay uminde Inu ilama Mini ilamam Ilamam Ayga qarahanda mini күрерһең Düşlərimdələr min bulurman Uyğlarımdan məngə min gitməsmən Hağınırhın, əli hağınırhın Ütkəndərді qaytarıb bulmay şu Ütkənhəndə dukay uyildi Müqəbətim qabat ürləb yanmaz Ul urildi, küpdən urildi Urildi, urildi, urildi Uğindi, dukay uğindi İn uylama, in ilama Uğinde, dukay uğinde, in uylama, in ilama, ilamam. Үсігізді құлақ кейдігізме, ямағат? Құрметлі телевизор қараусылар қарағыда әлі Зилияның ермәлінде біздің инде жюри әфәнділер өсіхілі құлақ сындарды кейділер, һәм һеҙҙең фекерҙәрҙе ишеткә килә. Не өсөн? Мин микрофонны алдым ни өсөн? Әнвәр абыйға бирергә. Бу как раз аңардан башларға. Еңел Ҡотолдо Зарипов. Гел шундай булдың инде син. Тыңлайбыҙ Әнүәрҙе. Зилия, менә дөрөсөн әйткәндә бит,
Сен шықтың да, менің yüzләрім ашылып кетті. Мәдем қазір бұлдыра бұды. Вот бүтін нәрсе келген, может быть, жырың сенеке түгілдір. Ну, на сценичныйсың, ну, просто күзіне де алып болмасында. Ну, то ли елекмәдің в начале, что-то аранжовкаға неге кіре алмайсың. Ең бірінші сәхнеде көрші қайфетің білен, ұзаталар жырың білен. Дұрыс айттыңыз. Азат әфенді? Да, Зилия, честно сказать, наверное, песня просто не готова у вас, не спетая, не пропетая, может быть, неудачно вы ее выбрали, поэтому, я думаю, может быть, подготовите на следующий год, мы вас будем ждать. Қызғанышқа қарсы, жырны қой вақытны сайлауда ауыррақтыр енді міне көңілге ятышлы жыр бола бетінде. Ләкин хөрмәтле телевизор караусылар, хөрмәтле жюри әфәнделәре, һез онытып китмәгез, минең был икенче турда 5 тавышым барлыгын. Менә тап ошо бер тавыштан файдаланып, мин Зилияне икенче турга узгарам һәм өр-яңы йыр әзерләп килергә тәкъдим итәм. Ризаһыңмы шуга? Мин риза! Бүгенгә без һеҙҙең менән хушлашабыз. Тап киләһе аҙна, шаршамбы көне киске сәғәт 9 яртыла Туған тел каналында безнең Гәлсәр Хандугас тапшыруын ҡарарға онотмағыҙ. Шунда инде беҙ белербеҙ. Тағы ла Гәлсәр Хандугас 2017-лә кемдәр ҡала, кемдәр төшөп ҡалыр, кемдәр илап ҡайтып китер, ә кемдәр инде һөйөнөсөнән шатланып, мин икенсе турға уҙҙым тип ҡысҡыралыр. Шулай итеп беҙҙең менән булығыҙ. Ясларымда гөлләр шәшкән идем, никтәр шәшәк әле дә атмады. Ничек кенә юатсам да барыбер, ялгыз йөрәк була яралы. Эй, бей, иркәкәй, минең кәләш бәләкәй, бәләкәй буйға булһала бигрәк кенә гүзәлкәй. Эй, бей, иркәкәй, минең кәләш бәләкәй, бәләкәй буйға булһала бигрәк кенә гүзәлкәй. Sağın alsın adlap qına Saypıltmaysa sitke hisleri Hürülde, hürülde, hürülde